Bonzour ankor enn fwa e byenveni pour nou progranm, sirtou nou topik konversasyon ki ozordi Zedi, nou abord en size la. E ozordi, mon annan plezir pour mwan akeyir Yoni Farabo avek nou dan topik konversasyon. Yoni, konman sa va? Mon byen, mwan. Mwan osi, mon byen, mersi. Konmsi koze en dimoun ki lontan mon'n anvi zwenn, lefet ki mon'n tann zis son bann sanson, mon pe rode be lekel sa garson. Zot, be ou pa konn li, tou dimoun, ou pa konn li, non, nou pa konn lekel sa garson. So, Yoni, mon krwar mon byen dakor, mon byen kontan ki mon'n zwenn ou, sirtou atraver ou sanson Ki'n Arive, ki mon krwar, konmsi koze, i vin en lim nasyonal pour bokou, nou. Wi. Dabor, lekel ou? OK, parey ou'n dir, mon apel Yoni Farabo. Mon fek ganny 30 an, mon kapab dir la. Mon kapab dir mwan en dimoun senp, konmela, mon kontan la, mon kontan lanmizik, parey nou'n war. Selman laplipar mon letan pour mwan plis dan lakour, petet avek fanmir. Basically sa. Dimoun for dan lanmizik, selman. Ki ou fer konman en profesyon? Konmela nou konnen annan bokou zenn ki pa le travay, ki dan lalkol, ki dan drog. Nou dir zenn Seselwa pa oule travay, in fini, be mon krwar ou en legzanp bann zenn ki pe debrouye. Ki ou fer vreman konman profesyon? Konman profesyon, mon actually pe travay Barclays la, Barclays Bank, mon en sales dealer, ki basically ou deal avek foreign exchange, bann trading, bann deals. Nou negosye bann rates avek bann kliyan, buying and selling. So, basically, byento pe bouz ABSA? Yes, soon to be ABSA, actually. Kot mon brans in fini konmans prepare. So, in fini konmans al lo tranzaksyon. So, soon pour larestan pour vini. E ki mannyer ou'n tonm dan lanmizik? Kwa ki'n anmenn ou dan lanmizik? Well, dan lanmizik, mon kapab dir en gran, gran zistwar, akoz mon sorti dan en fanmir lanmizik. Mon papa ti actually entrodwir mwan ladan, vreman pti, akoz i ti en music instructor sa letan. Lekol Belo, in konmans sante koumsa dan lekol, apre nou dan larelizyon osi, nou Baha'i. So, tou kou sa fwa nou ti al kot Baha'i Center tou le dimans, so bann festivite, bann feast, ti kontan sante. So, mon papa in fer mon sante, nou'n ale koumsa, ler nou'n grandi, sa, nou'n konmans ariv dan band, anplis mon ti konmans sante lekol, dan bann konpetisyon menm, par primer, segonder, bann trofe li, nou'n al antre dan band, apre pour segonder, mon ti al NIE. Apre la, la menm, nou'n konmans zwenn bann group NIE, ki nou'n konmans ankor dan konpetisyon. La nou'n konmans zwenn Véronique, apre ti annan en lot garson, Roland André. Nou kapab get li, nou ti en team ki nou'n konmans, konmsi nou kontan sante, nou kontan lanmizik. Nou'n ale koumsa, be selman, at the same time, mon dir, OK, mon ti a kontan al solo, fer keksoz en kou lo mwan menm. Mon ti pe fer sanson, selman, pa vreman solo, ti anvi fer sanson ek mon frer. Me selman, sirkonstans ki'n arive pa'n kontinyen apre, at the same time, mon war Young Kids Studio, i ti pe fer son album Ou Sa Letan. Prezan, i ti tann sa sanson mon pe konmans fer, i ti dir mwan i enterese pour en kolaborasyon. E from there, mon'n fer li, zis apre en serten letan, sa la kan konman louvraz in vini, mon'n sanz louvraz sa letan. Mon ti pe fer bann letan? A letan mon ti Seychelles, ti avek cabin crew. Apre mon ti bouz Qatar Airways, 3 an laba Doha. So, mon pa'n ganny vreman letan pour fer lanmizik. So, ler mon'n tournen, apre mon mazin konmsi bann dimoun parey Véronique, ki tou kou nou ti abitye kanmarad. Mon dir, OK, i demann retourn ankor akoz tou kou mon'n kontan lanmizik. Mon, nou'n grandi, nou fanmir mizisyen, tou kou mon'n kontan, mon dir, OK, mon krwar si pa la, mon pa pou zanmen fer ankor. Me menm si war Véronique ti deside refer sa. Savedir, ou dir mwan, ou'n lekol NIE, ou ti a kontan, ou ti'n lekol pour vin en, sorry. En teacher. Pour en teacher, ki'n arive akoz ou pa'n al teach? Ben, par egzanp, kan ou dir teaching, en vokasyon, so, mon pa'n war li. I vreman pour mwan, akoz fodre mon annan ta pasyans teaching, sirtou ek ti marmay, akoz mon ti fer pour primer, upper primary, bann fanm P3 an montan. Mon pa war mwan, mon ti annan sa kantite pasyans avek en zanfan parey. Prezan mon dir, dan plas ou fer en keksoz ki ou pa vreman kontan, ou annan lot louvraz ki ou kontan. Mon ti tou kou kontan anvi vizit pei, par egzanp. Travel. So, mon war cabin crew, mon premye keksoz, mon taye, mon al laba, e mon successful. Ti vreman gou, mon pa regrete, actually. Zwenn Qatar Airways osi, nou'n ganny sans. Travel menm. Travel menm. Ki pli, lekel pei pli lwen ki ou'n arive? Pli lwen, Brezil. Wow. Avek Miami, US, yeah. OK. Kontan ou leksperyans lo Qatar selman? Mon vreman kontan mon leksperyans, akoz konmsi mon'n nobou en ta keksoz ki en pe difisil pour gannyen, like, normalman. So, mon ganny sa loportinite. So, mon pa regrete li, in anmenn mwan en ta keksoz ki mon, I mean, mon ganny en ta keksoz ki mon konnen. Mon apresye sa. E apre, letan ou'n retourn Sesel, la ou'n kapab annan ou letan pour retourn dan lanmizik? Ler mon fek retournen, pa ti annan letan akoz bezwen readapte ou, rekonmans rod en job petet ki pou suit mwan. Me apre, ler mon konmanse, mon al Intel avan, epi mon al Barclays, Barclays, mon vreman happy. So, la mon konnen ki mon kapab fer, mon kapab balans mon letan. E la mon dir, OK, la mon krwar mon pare pour mon, so, fer. E kan ki ou'n petet rezwenn Véronique, e konmsi ki mannyer ti arive sa, ou ti pe mazinen sanson, konmsi rakont nou en pti pe? Mon vini, mon tou kour, mon dir mon ta ganny ler, ta ganny sa ler lanmizik dan mon lespri. Mon kapab konm mazinen topik ki mon anvi sot lo la, selman tou kour ler mon ti pe per pour ekri mon tousel, pour ekri keksoz. Prezan tou kour mon mazin Véronique. E i annan Roland, tou si mon Roland i pale, akoz nou ti ekri sanson, avan nou ti al ganny konpetisyon. Mon mazin Véronique, mon dir, mon krwar i ti pou bon, akoz tou kour nou bann kanmarad, toulede i bizi. Mon dir, ta dimoun i sante konmela, zis nou ki pe, non, pour nou pa pe sante. I dir, wi, fer nou fer keksoz. E zis en zour, mon krwar, mon record mon ler, tou keksoz. Mon war li ankor, mon dir, Véronique, fer nou fer. I dir, OK, pran mon nimero, nou schedule, nou al asiz ek kanmarad stadium, Park Stadium. Nou ale, nou ekout sa ler, mon anvoy li, mon, pour mwan, mon lespri ti zis ki'n arive apre sa ler, ou konnen. Prezan Véronique la, i dir, ki ou anvi dan sa sanson, nou'n konmans dan lespri, in konmans ekri, nou'n ekri, mon dan lespri, ti annan de zanmi ek nou. Apre, ler nou'n sey practice ek sa lyrics nou'n ekri, Véronique la, in al kot li, in al rearanz ankor, in poli li. Apre la, nou'n dir, OK, mon krwar. Apre, en pti pe practice, nou gete si nou ankor kapab, ek kanmarad, kalkil lavwa ki moman pou fer, li pou fer. Apre la, nou dir, OK, kontakte Excellent. Nou al fer li. In pran zot bokou letan pour rekorde? Pa vreman, akoz parey Véronique i en dimoun ki nou abitye travay ek kanmarad. So, nou toulede mon kapab dir dan background lanmizik. I pa'n pran sa kantite letan, akoz nou'n vini, mwan mon konnen ki mon anvi, li konnen ki li anvi, epi nou konnen ki nou le fer ek kanmarad. Nou'n dir sa ki nou anvi, kantite aranzman lanmizik nou anvi. E dan lespas en medley, pa ni en zour, nou'n fer li, fini, apre zis in mix, nou'n fini. Me ki mannyer, ki reaksyon piblik, ou fanmir, vizavi sa, ou premye single, si mon kapab dir, Wi, en? Apre Ayan ki vin sa enn premye, Wi, konmsi sa enn ki vreman perse. Wi, perse. Petet dimoun pa ti ankor konnen lekel ozordi, se Yannick ki sante. Ki reaksyon bann dimoun ki'n konnen pour dir ou ki ti sant sa sanson? Nou ganny bann vreman, vreman bon feedback, mon kapab dir, pozitif. Konmsi tou dimoun i annan, kot ou pase, i annan dimoun pou apros ou, dir, zot pa ti konnen si mon ki sant sa sanson, oubyen Véronique. Sirtou epi apre, ler zot in war mon music video, zis bon feedback. Tou dimoun i apresye. Partou kot ou ale, swa ler parti osi, ou kapab, ou vin parti, pe relax, pandan i dir, Fede, ou pe vin sante taler, se bon, dir, parey pour dir zot, mi mank Véronique. OK. Me sa, konmsi sa koneksyon zot de, sa maryaz lavwa, konmsi ki mannyer ti'n travay lo la? Parey mon dir, nou'n abitye kanmarad, li mon konn son lavwa, li konn mon lavwa, akoz nou'n sot diferan konpetisyon lekol. So, zis nou'n sante, and then, dan plas dir kanmarad, parey sirtou Véronique ki vreman bon lo kote bann segonn, me zis nou'n sante kanmarad, li santi, OK, sa bout kapab fer an segonn, in fer, mwan mon santi mon kapab fer la, sa bout. Nou fer, konmsi nou fer li natirelman, mon kapab dir. Me Véronique osi, savedir i annan background lo kote, kwa, in fer en pti pe letid lanmizik, li? Mon pa konn vreman son background, se mon konn in kontan sante, li osi, parey mwan menm, ler i ti pti. So, i koumsa. Savedir bezwen en pti fondasyon, i pa kaze. OK. I annan dimoun talante, i annan dimoun senpleman talante osi, konmsi. Wi, tou sa la. Wi. OK. So, sa ki'n arive la. Mon retourn ankor lo la. Konmsi sa pitch ki ou mont avek. Konmsi ou dir mwan dan en zour ou'n fer sa? Wi, dan en zour, akoz i mon lavwa, mon kapab dir normal, lavwa ki mon abitye sant, sa oter ki mon abitye sant lo la, so. Kontrer la, mon ale ti ankor ba, apre ler mon sant ek Véronique ki mon mont slightly pli o. Se bon, i bon, normal, oter sa. Me petet mon war sa sanson i vreman popiler parmi bann dimoun ki kontan ekoute. Sorry, mon dir, pa sorry, me selman mon enn bann dimoun ki toulezour mon ekout Ki'n Arive. Pa vedir mon dan sa sitiasyon, me selman mon kontan sa beat, mon kontan sa lavwa, mon kontan sa maryaz an mizik zot de, Véronique, e toulezour mon dir zot, letan mon anbark dan loto, mon bezwen zwe sa sanson Ki'n Arive, ki destinasyon i pros, ki destinasyon i lwen. E apre osi annan en lot ki apel Bouz Devan. Bouz Devan, yes. Koz en pti pe lo sa enn. Bouz Devan, actually, mon single mon actually fer mon tousel, pa dan en kolaborasyon. E mon proud lo li actually akoz i, parey mon dir sa, mon bezwen, nou'n asize, nou'n fer maryaz lespri, maryaz keksoz pour nou fer Ki'n Arive. E Bouz Devan, mon actually asize, par egzanp, dan mon lasanm, mon demann mon bann zanmi ki zot panse, zot dir mwan ou kapab fer li ekri, akoz nou konnen ou kapab ekri. Mon asize, mon ekri li, mon mazinen ki bann keksoz. Pa neseserman, i pa lo mon lavi, a bann sanson. Bann sitiasyon ki mon war i annan, ki arive partou. So, mon asize, mon ekri, prezan mon gete si i ale, si i ale ek sa oter. Prezan parey mon pa'n, kekfwa pa'n dir about avan, mon papa tou kou ganny en pti latet fer mal ek mwan, lot kote ler nou fini fer bann sanson. I pou al, mon al kot li, nou al rod chords, al lekol akoz bann sanson parey Ki'n Arive chords i en pe bokou. Sa nou osi al labitid al demann li chord, nou rode, apre sa bann chord lanmizik actually, ler pa al studio akoz i fer keksoz pli vit. OK. Si ou konnen ou annan ou sanson, ou deza annan tou bann chord, dan plas ale pa al rode dan studio. Ou deza, ou zis ale dan sa dimoun, konmsi ou fer li konn sa chord, i al pli vit, sanmenm sa i fer ou keksoz bouz pli vitman. So, tou kou mon ti kontan. So, savedir i dakor pour li travay ek ou osi? Wi, li tou kou. Akoz, like, mon dir li, mon annan en lot la, li pa konn gitar, nou konmans rod chord. Apre, zis mon ale dan studio, swa nou record li, dan plas ekri akor, swa nou record li lo telefonn, sa pti bout demo. Apre, ler mon al kot studio, kot Ricky, kot Excellent, osi, zis ou fer li ekoute. Prezan li osi, vi ki nou zwe, ki mon donn li, i sante, fini konnen. Apre mon donn li mon lespri, par egzanp, ki beat. Ou anvi? E koumsa mon kapab dir, mon proud actually lo Bouz Devan, keksoz ki mon fer, mon tousel. Be sa, ki en pti pe reaksyon bann dimoun ki'n ganny sans ekoute Bouz Devan? Reaksyon Bouz Devan, ta dimoun, akoz depi, ta dimoun in kontan, si mon pa santi mon promot li, sa se akoz mon ti'n pri dan louvraz, ti pa parey la ki mon kapab ganny en pe letan. Selman li osi mon ganny en bon pe bon feedback ler mon ti larg li, mon ti anvoy li, e actually mon ankor pe tann bon feedback menm. Se ti fer music video, ti ganny en tan, mon pa ti, mon krwar ler ti zwe la SBC, mon pa ti, ti dan vakans. Kan mon pa la, nek dimoun pe anvoy mesaz, pe dir, "Congratulations, very nice, keep it up." Pe look forward for the next. E son zistwar i kwa li, son, petet, wi, annan lyrics, me selman, ou konnen tan i fer son, i bezwen en storyboard. Storyline. Wi, ki son storyboard li? Son storyline, konmsi, la, me son storyboard la, ou pe gete li, Bouz Devan, i, parey, nou, si ou pe gete, mon bann sanson, i lo lanmour menm. Si ou pe gete, i, par egzanp, de dimoun ki ti ek kanmarad, en relasyon. E selman, ler ou pe get ladan, i tou kou zis one-sided. Enn ki konekte, lot pa konekte. Enn pa konekte. So, okenn la, ou'n zis la, ou'n soufer, li pe dan bar, li pe enjoy, li pe, so, apre tou sa letan ki ou'n la, ou'n sibi tou sa la, like, ou dir, "Ok, enough is enough, I'm over it." So, plito mon bouz, mon fini bouz devan, pa fasil pour mwan. Retourn ankor. Retourn ankor, konmsi. Sa martir. Sa martir, yes. E prizon, kapab dir. Egzakteman, plito bouze. OK, Yonie, e la, ou dir mwan pour dir nou osi fer en lot sanson la. Yes. Ki'n konmans zwe lo radyo, lo Paradise FM. Mon pa ankor ganny sans ekoute, me mon asire, tan mon sorti la, mon pou bezwen al ekoute. Kwa li sa enn ankor? Sa enn li nou'n koz lo, and actually it was fun. En lot kolaborasyon mon'n fer avek en long time schoolmate, mon kapab dir, Maria D. Maria Dailo son non. Nou'n actually lekol kanmarad lontan. Ler mon mazin fer sa enn kolaborasyon, mon sey rode ki artis mon pou sant ankor avek, akoz nou, mon dir nou de Véronique, nou pa pou kapab sant kanmarad, taler dimoun a krwar nou en group. Prezan mon sey rode lekel sa artis. E zis par by chance, mon pe scroll lo YouTube, mon ti war en video Maria ki'n fer. Enn de son bann video from Magic, et cetera. Mon dir, mon krwar i pou sa lavwa ki mon anvi, sa kalite stil dimoun ki mon anvi sant avek, a Voyaz. Akoz tou kou mon mazin fer something new, fer keksoz diferan. E ler mon war, mon kontakte li, mon sey rode, kanmenm ti en pe difisil pour ganny son kontak, finalman ler mon gannyen, in agree. Nou'n asize, parey mon'n fer li konnen ki mon anvi, ki mon sante ladan, ki mon anvi fer. Li in ekoute, ler nou'n record mon bout, in met son bout verse. E nou'n actually had fun, have fun. Konmsi mon dir nou'n byen enjoy pour rekorde. E mon ti al record kot Daryl Ting, sa enn ki ti en diferans pour mwan, en lot leksperyans. Mon pa regrete, nou'n vreman enjoy, mon satisfe. Ki en pti pe son beat li? Nou pa write, son beat li, like, Afrobeat almost, ki mon, en nouvo beat ki mon kontan. Yeah, some, en pti bout petet pour bann dimoun ki konmans tande pour konnen pour dir sa se Yohnny Farabeau ki sante. Sa sanson, like, konmsi napa en rezon ki nou right. Lafason ki'n arive realize, napa rezon pour nou try again. Les keksoz konn arive. Mon nepli santi mwan konfortab. Tro bokou akt penn, bann portre ki pa real, fatige viv dan lies. Plito nou split a de kote. E sa kou pa ankor. OK. So, ou dir mwan konman zwe lo radyo, ki mannyer ou a pe pick up oubyen? Bon feedback. Bon feedback. Mon krwar actually mon push li en pe. Actually, mon kapab dir mon push, mon sey fer pti promosyon, kan li pankor fini, ankor fek konmanse. Pour ki bon pe, sa ni osi bon pe bon feedback ki piblik, bon pe dimoun in demann mwan pour anvoy zot tou. La pour se moman la nou pe travay pour en music video, nou konmans rekord en bout. E se ankor apepre de trwa bout pour fini fer. Pour fini fer video clip. Yes, avek sa, met lo mark. Be ou dir mwan ou papa i enn bann dimoun ki siport ou, ou kwa ou sorti, ou papa, pa ou papa, eski ou annan lezot fanmir osi ki fer lamizik? Lamizik, mon gete fanmir Farabeau, bon pe nou, mon kapab dir, dan lamizik. Actually, Goldie Farabeau i en santer, mon kouzen. Shane Farabeau, i en lot mon kouzen, me li piti mon kouzen. Apre, i annan Ben Ting ki santer, piti mon kouzen. Aubrey Farabeau ki'n fek ganny konpetisyon Sesel Annan Talan, li osi, de fanmir. So, me zot pa mazinen zot zwenn ansanm, fer en Farabeau, mon konnen kwa? Yes, sa menm, actually, i enn mon bann fitir, I mean, bann plan fitir ki mon pe mazin for lo la. Tou konman mon, I mean, mon kapab dir, kominik ek Ben Ting, vi ki zis li ki pa la, i La Réunion. Tou konman nou sey rod at least ler i vini, mon ti a kontan at least fer en sanson kat nou, mon Ben Ting, wi, mon Ben Ting, Shane, Aubrey. Konmsi sa en keksoz ki mon vreman anvi fer, en plan ki mon pe mazin for lo la. What about Goldie ek son, li osi son lavwa? Goldie, i pli lwen problenm. Goldie, i pa vreman desann souvan. Selman, i ti a pli bon osi si i vin ladan. Konmsi the more bann santer, I mean, bann artis ki annan dan fanmir, si mon gannyen, i ti pou bon. Konmsi ou koze, the more the merrier. The more the merrier, of course. OK. E ou bann frer, ou bann dimoun ki ou viv avek, ki zot dir ou vizavi petet ou profesyon konman en mizisyen? Actually, mon ser i en gran siporter. Mon kapab dir siport mwan byen dan tou. Sirtou lo kote bann letan studio. Si fodre anmenn mwan studio, espere, donn sipor, fer li ekout bann pti demo, i kapab dir ou kwa ki li santi ladan. Li siport mwan full time. Konmsi en manman menm. Li en manman menm, li mon gran ser, anyway, li premye osi, li siport mwan full time, son msye osi Marcus. Mon ser Nazareth. Apre, mon lot gran frer, li, actually, i zwe dan mizik, selman i pa pran li, i zwe bas, gitar bas, selman i pa actually, Bloody Rat apele, i pa actually pran li konman en keksoz ki fer tou kou, every time to time. Apre la vin mon lot frer ki avan mwan, li pa, actually, li osi kapab zwe bas, selman li osi pa pe pratike pour le moman la. I pa pe pratike selman. Nou pe gete, zot tou selman, zot siport mwan byen lo la. Avan tou konman release en sanson, nou asize ek zot, fer zot tou ekoute. Tou konman ekout zot feedback. E ler ou ganny sa ki bon, zot la. E what about ou manman? Manman, actually, mon manman in passed away 2 years ago. E i ankor keksoz ki ankor pli difisil pour nou dan lakour, vin abitye. Ankor dan lakour, ti annan kat nou, mon papa, mon gran frer ek mwan. Li osi ti vreman for dan lamizik. Actually, li ti en dimoun ki ler mon ti pti dan bann bahay show ler nou ti fer. Li ki ti push mwan osi pour sante, li ti kontan ler i war mwan mont lo stage. I pa'n tann okenn ou bann sanson? I pa'n tann sa bann dernyen la, konmansman ki'n arive. Pa'n sanse. Selman mon asire ti pou'n vreman kontan si ti'n tande. Akoz li tou mon bann keksoz in siport mwan. Tou sa ki mon'n deside fer, in siport mwan. So, sa mon konnen ti pou keksoz ki kontan. E sa menm sa mon dir mon next single, mon anvi fer li pour li, mon fini konmans travay lo la. Sa fini mon fer li konmsi. Yohnny, petet pour mwan demann ou la ki lannen pe fini, nou pe antre dan bann sezon festivite Nwel. Mon krwar ou annan en lavwa ki kapab met en zoli sanson, zoli lyrics pour en sanson Nwel ki ava, petet ou'n deza asize reflesir lo la, mazinen? Mon'n reflesir actually, lannen pase ler nou ti fer sa, nou mazin, ler nou fer ki'n arive, nou mazin fer sa, nou actually fer sanson Nwel, me selman apre, vi ki parey mon dir, mon pa Katolik, mon Baha'i, so, you know, i pa en problenm, zis mon pa konnen egzakteman how to start. But at least, sa mon bezwen fer en kolaborasyon avek en dimoun oubyen en dimoun i either ekri, kekfwa pou konn byen. So, i en keksoz selman ki mon mazin lo la fer, ki it's pour en nouvo leksperyans pour mwan. So, petet si mon ganny sans ganny en dimoun ki kapab pa gid mwan, travay avek mwan lo la, sa enterese pour fer li. Me ki ou panse lo lanmizik, devlopman lanmizik Sesel, sirtou parmi bann zenn konmela? Devlopman lanmizik, i pa vreman fasil akoz Sesel i pti, so, ou bezwen vreman, vreman pe promote, like, bouze, like, pa zis asize, ou bezwen sorti al fer promosyon menm. Akoz si ou pa fer li, ou lanmizik pou mor. Epi lot kote, mon mazin zenn, mon pou dir, bon, bokou i kontan fer, bokou preski menm stil. So, mon mazin, annou challenge nou lekor, tou bann zenn, fer bann keksoz diferans. Koumsa, i ava ouver plis nou kekfwa nou semen enternasyonal, ki montre nou Sesel nou unique. Akoz Seselwa, nou annan bon pe Seselwa talante. Ta, ta, ta. Annan bon pe santer, mwan menm, ler mon al dan karaoke, keksoz ki kontan al fer. Ta santer, ki annan ta zoli, bon zoli, mwan menm, zoli lavwa, bon pe. E zis pran sa lenerzi ki nou annan, fer keksoz byen, pa zis fer keksoz vitman, pour nou fini, pour met lo market, pour dir mon'n fer sanson. Asize, pran ou letan, koumsa ler i fini, sa end product, ou pou gete ou menm. Ou pou kontan menm. Vin parey ler nou pe get nou end product ki'n arive, e mon, selon mon get, mon bouz devan tou la. Konmsi mon santi mon kontan, mon'n fer, actually fer keksoz ki pa'n senp, ki ou pa tann tou dimoun fer menm parey, be different, mon kapab dir. E ou annan ankor petet bann lezot proze ki ou pe travay lo la? Proze la, parey mon dir, mon pe al fer, mon le fer single pour mon manman la, apre, mon mazin fer enn ankor, akoz parey mon gran ser i kontan dir mwan, mon bann sanson i tant lo separasyon, bann keksoz, pa neseserman, bon, mon bann sanson i pour lo separasyon, mon open to diferan tenm. Parey la, mon mazin fer enn petet lo en keksoz ki'n marse, en voyaz, swa lo en maryaz, ki mon vreman enteresan pour fer sa enn. Enn ki pozitiv, sa, ki pozitiv sa voyaz, ki apre la, mon mazin, maybe by mid next year or late, at least se fer album, se mon album. Wi, zisteman, ti pe vin nou dan fer bann singles. Single. Eski sa album, eski ou met ou bann singles avek ou azout lezot ki ou pe planifiye? I depan, sa mon pe kalkile, mon pa, i annan dimoun, mon pa, mon papa pou dir mwan, met, OK, met li lo en sel lo album, i annan dimoun pou dir ou non, fer fresh. So, ankor pe mazin lo la. Akoz en album pour fer pa vreman fasil, i koute, apre, parey mon ekri sanson, fer, si ou le fer bann sanson byen. So, i annan keksoz ki pou pran letan, so, se kalkile what's the best option. Ou dir mwan, pour fer en single osi, koute? Anyway, pa koute, selman i koute, wi. Me li koute en pe, pa enorm. Letan, lenerzi. Wi, la, letan, lenerzi, ou bezwen mazinen ki mannyer ou pou al fer, I mean, ki mannyer ou pou ariv kot sa studio, ki mannyer ou pou, ki lot bout ou pou sey sanze. I pran letan, letan. Be i annan en reveni, dizon, from bann singles ki ou fer, ou gannyen, konmsi ki mannyer ou anmas reveni, oubyen zis pour vi la, dimoun i ekoute, i enjoy. Ou konnen konmela dimoun pa pe al aste bokou dan laboutik, pe fer keksoz online. But eski mannyer i marse la? Pour le moman, I mean, nou reveni, nou ganny for parey ler ou al fer show, ou al sante dan en parti. Sa ou ganny for reveni lo la. Selman ou kapab fer lezot fason, ou kapab fer en fason pour dimoun download ou lanmizik online, dan plas vann CD. So, i annan reveni dan lanmizik. Pour le moman, mon les, konmsi mon fer se sa, actually, abitye ek sa bann sanson, konnen avan. Parey la, mon dir, apre ler mon a deside fer album, la mon ava fer fason, lot fason reveni petet lo download, en lot trik koumsa. E dir mwan, ou satisfe, ou kontan lafason ki bann zenn pe progrese dan lanmizik? Yes. Ou'n deza pran par dan bann konpetisyon ki'n fer. Yes. Sesel i annan talan deza ladan? Pa'n zanmen, mon'n deza al an premye menm ki mon ti fer. Akoz parey, anyway, mon pa'n dir ou, mon ti en dimoun ki en pe timid, kan mon ti abitye sante. Tou kou mon pou sante ek en dimoun, ti al sante ek en fi, selman, anyway, sa pa ti really the right choice pour nou. Pa ti al pli devan, epi mon pa'n ganny lanvi pour al ankor. Mon papa ti dir mwan, se al en kou, mon tousel, mon pa'n oule ale. Konpetisyon selman ki nou'n partisip ladan, i mon Roland Véronique ti partisip dan en tenm ti fer, letan, en zour 18 Zen, koste Seselwa. Sa enn nou ti kontan li osi akoz i zis parey nou, nou ti ankor lekol, nou'n vini, nou'n asize lekol, nou dir nou pe al partisip ladan, dan sa konpetisyon. E nou, dan en bon pe dir artis ti vini, e nou ti partisip ladan, e nou ti actually sorti 8èm, mon krwar ti dan 10 pri, nou ti actually sorti 8èm. So pour nou sa ti en... Lekel sanson ki zot ti vin avek? Ansanm dan Larmoni. OK. Sanson ki ekri par zot menm? Nou trwa, ya, mon Véronique, Roland. E met lanmizik, Lanmizik, excellent menm ankor sa letan, mon krwar depi la, nou ti al kot li, kot Ricky. So, ou annan en bon relasyon sirtou avek Excellent, konman, konmsi ki fer bann recording? Wi, akoz ler ou pe get li, depi lontan, mon konn li atraver Darren Bonhomme. Actually, ki en dimoun ki nou ti sant, mon ti sante dan son band. Preski tou nou keksoz, nou abitye kan li ti zwe dan mizik, li ti zwe dan band Cool Shell, li osi avek nou. Petet depi sa bann letan ler pour rekorde, konmsi mon krwar petet sa premye dimoun ki mon ti konnen ki rekorde sa letan nou'n al laba, prezan mon fini abitye ek li, akoz i konn, Excellent, i en dimoun ki konn tou sa ki nou anvi, par egzanp. I pou deza konnen kalite nou style, si nou pou bezwen vyol. I fini konn nou kalite dimoun ki nou ete, so, mon kapab dir nou santi nou konfortab. Ou pa zwe okenn enstriman ou? Well, actually, sa i keksoz ki mon papa ti dir fors, ti anvi nou, ti push nou pour nou fer, me i ti anvi fer mon aprann, I mean, ti fer, mon ti konmans training keyboard. Parey mon dir mon gran frer osi bass. Me kan ti marmay letan, sak fwa papa pou dir nou practice, nou pa'n zanmen anvi practice, nou ti gele, nou anvi get cartoon dan vakans, nou pa anvi practice. Se pa apre, mon kontinyen annan lentere lanmizik. I zis mon parey, mon antrene, mon pli anvi sante ki zwe lanmizik. Se mon krwar petet si ou ti'n swiv son konsey, ti pou dan ou lavantaz konm toulede? Yes, of course, akoz si mon ti'n swiv son konsey, par egzanp, i pa pour la tou kou li, dan plas al rod li tou kou pour chords. Ou kapab zis fer mon prop keksoz mon menm. So, mon krwar ti pour mon lavantaz, pour kapab ekri mon sanson, ganny mon chord mon menm, tou keksoz. Konn mon stil ki mon anvi. So, pour nou terminen, kwa ki ou ti ava petet kontan pas avek bann dimoun, Yoni, ozordi nou'n konn ou, ki'n arive, bouz devan. Ozordi piblik in konn ou, Seselwa in konn ou an personn, nou kapab dir. Yes. Bann ki'n anvi lontan konnen lekel sa dimoun, ozordi nou konnen lekel li. Prezan nou pou byensir swiv ou de pre, tou bann singles, tou bann bout ki'n sorti. Aparaman, mon aprann ki Bouz Devan pare, nou ava sey retourn lo Bouz Devan, apre nou ava dir dernyen parol, OK? Ale. Pa fode kol, arete vizit mwan. Napa en sans pa demande, mon pa enterese. Nepli tan pour zwe ou zwe. Gou lalev, mon fini oubliye. Napa letan pour mon replay ankor. Regard ou lizye nepli fer mon pay dan mon zenou. Mon fini bouze. E mon pa pe retourn dan lepase. Pa gaspiy ou letan pour sey anbet mwan. Realize mon fini konnen ou pa pou sanze. Met dan ou lespri, mon nepli pour ou. Ou sourir, bann parol dou, ou ta mon sans, mon fini repase. Mon kontinyen mon lavi, san ou dan mon prezans, dan mon leker e dan mon memwar. Ou kares, bann fo promes, nepli annan sans pour mwan. Mon nepli enbesil, leker rekipere, la prezan mon fini bouz devan. Ton sourir, tes paroles douces, tes mensonges, les a effacés. Je continue à vivre sans toi dans ma présence, dans mon cœur et dans ma mémoire. Tes caresses, tes fausses promesses n'ont plus de sens pour moi. Adieu l'imbécilité, mon cœur s'est récupéré. Je veux de l'avant. Oh, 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 non. Mon kontinyen mon lavi, san ou dan mon prezans, dan mon leker e dan mon memwar. Ou kares, bann fo promes, nepli annan sans pour mwan. Mon nepli enbesil, leker rekipere, la prezan mon fini bouz devan. Bouz Devan, enn bann singles sante par Yohnny Farabaud. Yohnny, ou satisfe ek sa klip? Yes, mon satisfe ek sa klip. Petet sa zoli fiy kreol. Mon krwar in eleve en pti pe nivo sa klip osi, en? Sa Dorsha Rose, actually, i en danser, i enn mon bann bon zanmi. Li, actually, mon kapab dir, in ed fer sa vini. En bon actress. Yes, en bon actress, mon kapab dir la, li. Parey nou pe dir, pour nou terminen, kwa ki ou ti ava kontan petet dir avek bann fans, menm bann zenn ki pe lanse dan lanmizik, nou konnen pa fasil, ou bezwen persevere, kwa ki ou ti ava kontan dir pour nou terminen? Mon pou dir zot believe dan zot lekor, akoz parey mon'n dir ou avan, mon'n war en ta dimoun, i annan actually en fiy, Tifa osi, mon konman abitye koz ek li. Laba, bann ki, konmsi zot annan, zot konnen zot annan sa talan, pa per, like, boze, konmsi fer sa keksoz ki ou konnen ou kapab fer li byen, akoz you never know ki kapab vin son rannman demen, e vin parey sa son ki'n arive. Nou pa ti konnen ki pou vini demen, like, konpran, ou war ki mannyer in arive. So, savedir ler ou annan sa lespri pour fer keksoz, pa ezite fer li. So, i pa neseserman zis lanmizik, whatever, si ou konnen ou bon lo kod, si ou konnen ou bon lo, si ou konnen ou for lo la, konnen ou vreman annan talante, actually, profite fer li akoz nou kapab ganny dekouver, you never know. Somewhere. OK, OK. Yohnny, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten. Mersi. La mon santi mwan en pti pe anpe. Ler mon met ki'n arive, ki toulezour, parey mon dir, mon bezwen ekoute. I annan bann sanson gospel ki mon ekoute osi ki'n arive, mon krwar enn mon bann sanson toulezour. La mon konnen mon fer en pti pe vantar. Mon konn li sa garson ki sante sa sanson. Oh, so finally, mersi bokou. Mersi. E bonn sans dan ou karyer profesyonnel osi, ou travay konman en sales manager kot Barclays. Mersi pour vini. Mersi, thank you very much. Vwala, Sesel, nou'n koz avek Yohnny Farabaud. E nou'n sey regle en pti pe nou bann problenm teknik. Alor, sa nou vwar si nou pou kapab kontinyen ekout sa sanson ki'n arive pour termin nou progranm, nou topik konversasyon pour ozordi. Kestyon mon demande ki'n arive. Cheri, realize ki vreman ti serye, ou met mwan lo ensiste. Oh yeah, me ki pa ti zis pour mwan, sa zanmen ou a dir mwan, ou ti annan bokou sekre. Admet ki mon'n serye, oh yeah, mon'n gard tou mon promes. I vre, plis realize, se ou mantalite ki'n fer mon ale. Oh wi, distans ant nou de ki'n arive, mesaz ki'n diminye, mon'n espere. Kestyon mon demande, kote nou lanmour in ale? Oh wi, distans ant nou de ki'n arive, mesaz ki'n diminye, mon'n espere. Kestyon mon demande ki'n arive. Realize ki mon sanze, zis donn mwan en lot sans, cheri. Li dan ou mouvman, e ou oubliy mwan. Non, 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 pa kit mwan, pa kit mwan dan detres. Leker i enn menm, e nou bezwen aksepte. Oh wi, sa distans ant nou de ki'n arive, bann mesaz ki'n diminye, mon espere. Kestyon mon demande, kote nou lanmour in ale? Oh wi, sa distans ant nou de ki'n arive, bann mesaz ki'n diminye, mon espere. Kestyon mon demande ki'n arive. Zanmen mon pou bliye, ou souvenir mon pou garde. Dan leker.